Здравствуйте, что у вас там случилось? Здрасте, у меня пациент. Васильев Юрий, 68 года рождения. Да, Давление у него ага, с давлением, значит. Юрий Васильев шкул автобусӗпе ӗҫлет, ачасене турттарать. Кашни кун ирхине рейса тухас умӗн вӑл тӗрӗслев витӗр тухать. Унӑн юн пусӑмне виҫеҫҫӗ. Йӑнтӑрчӑ ялӗнчи фельдшерпа акушер пунктӗнче час-часах пулать вӑл. Юн пусӑмӗ ӳснипе тӑтӑшах аптрать вӑл. Фельдшер кун пек чухне ыйтусем сиксе тухсан Тӑвай салинчи тӗп больницӑпа ҫыхӑнать. Это давление после каптоприла у вас спустится. Диету будете соблюдать, не нарушайте. Напиши, пожалуйста, ему общие анализы крови, мочи. Мы его на завтра на биохимию запишем. Видео ку редко, наверное. Паян питӗ лайӑх таса видео пулчӗ. Хальччен телефонпа. Мӗн лайӑх, считаю, видеосвязь. Ыйтма пулать пӗтӗм вопросне, независимо. Давление, наверное, ытти кӑлтӑксене ыйтма пулать видеосвязьпа. Ольга Иванова ултӑ яла тата пилӗк фельдшерпа акушер пунктне пӑхса тӑрать. Сенкер экран урлӑ ҫыхӑнса ҫынсене вӑхӑтра пулӑшу пама май пулнине калать. Мӗнле эмелсем ӗҫмеллине калапӑр, анализсене пама компьютер витӗр ҫырапӑр. Ҫакӑ пирӗн ӗҫе ҫӑмӑлтарать, ытти пациентсене йышӑнма ытларах вӑхӑт юлать. Кӗркунне тӗлне республикӑри кашни ФАПа пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Ку медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне татах та ӳстерӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Николай Скворцов.